Оҙон оҙаҡ баласаҡ. Мостай Кәрим. 5-нсе бүлек. Барабыҙ. Йөрәгем леп-леп тибә. Барабыҙ. Ҡала һаман бер ерҙә тора. Хатта аҙыраҡ артҡа ла сигенә һымаҡ. Ташҡа баҫып та булмай, аяҡты көйҙөрөп ала. Теҙелешеп юл ситенән киләбеҙ. Аҙымдар ныҡ уҡ һүлпәнәйҙе. Үлеп эске килә. Баяғы һамаҡтар, әйтерһең, бөтөнләй онотолдо. Алдан Насип атлай, уның артынан Хәмитйән, Хәмитйәндән һуң Вәлетдин. Шәһиҙулла юлдың икенсе яғынан бер үҙе бара. Минең алдан ғына айыу табандары менән арҡыры баҫып Әнүәр һөйрәлә. Уның ике үксәһендә лә ҡамыш ҡалынлығы ярыҡтар. Был аяҡтарҙың ҡышын быйма, яҙын-көҙөн итек күргәне юҡ. Һирәк һаяҡ сабата тейһә шунда. Алтын таҡыялы нәҫеле тураһында ул дөрөҫөн әйттеме икән, әллә фәстерҙеме? Булыр ҙа, беҙ бөтәбеҙ ҙә күпертергә, ҡупырайырға һәүәҫбеҙ. Их, һыуһын ҡанғансы һыу эсһәң ине, тине Насип. Мин бер уртлауға ла риза булыр инем әле, валлаһи, тип ант итергә кереште Вәлетдин. Уртҡа һыйғансы уртлатһалар, һин оң-ҡорт бала-саға ҡотортоп шыңшыма, тип ҡырт киҫте Шәһиҙулла. Артабан һүҙ ҡуйыртыусы булманы. Бер ҡатлы ағас йорттар теҙелеп киткән урам буйлап бара торғас, Ағиҙел күперенә килеп еттек. Ҡайһыбыҙ түбәтәйе, ҡайһыбыҙ кейеҙ эшләпәһе менән һоҫоп алып туйғансы һыу эстек. Һыуы йылымыс, сөсө ине. Шулай ҙа беҙгә йән инеп китте. Ҡалас байрамы, әлбиттә, күпер аръяғында, тау өҫтөндә булырға тейеш. Байрам ул гел ҡалҡыу ерҙә уҙа торған. Был тирәлә әле уның ишараһы ла юҡ. Күпер аша сыҡҡас та әллә ни тамаша күренмәне. Йорттары былай бейек кенә, ҡапҡалары гел урыҫ ҡапҡа, урамдары беҙҙекенән тарыраҡ. Урам тулы йә атлы, йә йәйәүле кешеләр ары-бире уҙып тора. Бер-береһенә сәләм дә бирмәйҙәр. Әһә, малайҙар, ана ҡаластар тип яҙылған, ҡалас лавкаһы. Быны арала иң шәп уҡый торғаныбыҙ Вәлетдин хәбәр итте. Мин әле ҡушып уҡый белмәйем, бары хәреф кенә төҫмөрләйем. Урамдың теге яғындағы һары йорттоң ишек төбөнә килеп туҡтаныҡ. Егеттәр, ишек тотҡаһына тәүҙә мин тотонайым, минең ҡулым... Шулай тип әйтеүе булды, эстән ишектең асылып китеүе булды, алға һонолоп барған ҡотло ҡулдың башына шап итеп килеп тейеүе булды. Күп тә үтмәй тегенең маңлайында һарғылт күгелйем оро ла бүлтәйеп сыҡты. «Әссәләмәғәләйкүм!» тигән булды ул ишектән сыҡҡан кешегә. «Күм!» тип үсекләне лә теге кеше китеп барҙы. Ишек ябылмаҫ борон беҙ эскә ағылдыҡ. Индек тә, сәләм бирергә лә онотоп, ҡатып ҡалдыҡ. Шүрлектәрҙә күперелеп торған ҡаластар теҙелгән, сөйҙәргә бөйәт итеп бәйләнгән төрлө крәндилдәр эленгән. Әрйәләрҙә ҡыҙыл билле прәниктәр мыжғып ята. Тағы әллә ниндәй хәлүәләр ҙә, әлүәләр ауыҙға керергә тора. Бына ҡайҙа ул һыйҙың ояһы. Беҙгә ҡарап, лавкасаның күҙе дүрт булды. Беҙ ҙә өндәшмәйбеҙ, ул да һүҙ ҡушмай. Тәүҙә беҙҙән шөрләне ахырыһы. Үлсәү табағында ятҡан ҙур ғына гер ташын үрелеп алды. Беҙ әҙәп һаҡлап ишек төбөндә генә торабыҙ. Нишләптер ул ҡуҙғалмай, сырайы ла һытыҡ күренә. Ҡайһы еребеҙҙелер килештермәне буғай. Улай әҙәм оҡшатмаҫ еребеҙ ҙә юҡ кеүектә. Әллә күпме шулай торғас, ҡалын йылтыр ирендәрен саҡ ҡына ҡыймылдатып, теге беҙҙән һорай һалды. «Нимә кәрәк һеҙгә, йолҡоштар?» «Беҙ йолҡоштар түгел, иптәш, беҙ ауылдан килдек», тине Шәһиҙулла, үҙебеҙҙең абруйҙы юғары тотоп. «Батша һарайынан килмәгәнегеҙҙе күреп торам, иптәш йолҡоштар». Ул тамаҡ төбө менән ҡых-ҡых көлөргә кереште. Уның йәйенке итләс битенә бешкән сөгөлдөр төҫө инде. «Шулай ҙа ни тип беҙҙең тарафтарға рәхим иттегеҙ?» Усындағы герҙе һикертеп алды. «Беҙ ни, ҡалас байрамы ҡайҙа була икән тип һорамаҡсы инек, тик
Вәлетдиндең әйтеп бөтөрөүен көтмәй башлыҡ уның еңенән тартты. Ҡалас байрамы? Ҡалас байрамымы? Сөгөлдөр бит тағы йәйелеп китте. Ҡалас байрамы, ул кеҫәлә була, бына бында. Ул ҡулын кеҫәһенә тығып, көмөш аҡса сылтыратты. Беҙ ҙә һүҙ ҡуйышҡандай бөтәбеҙ бер юлы кеҫәләребеҙгә тығылдыҡ. Унда байрамдың әҫәре лә юҡ ине. Кәштәләрҙә теҙелеп торған ҡаластар ҙа, сөйҙәге кәрәндилдәр ҙә, әрйәләрҙәге прәниктәр ҙә, әлүә-хәлүәләр ҙә тәм яғынан да, йәм яғынан да баяғыға ҡарағанда күп ҡайтыш тойолдо миңә. Иҫәнләшмәй ингәйнек был йортҡа, хушлашмай сығып та киттек. Ләкин быға ҡарап ҡына беҙ әле өмөтөбөҙҙө өҙмәнек, ары киттек. Беҙ ҙә инде йыйын иҫәүән, тине Насип. Ҡалас байрамы бит ул урыҫтыҡы, ә беҙ мосолманға килеп ҡаптык. Үҙ мосолманыбыҙ, ә ҡалайыраҡ мыҫҡыл итә, йолҡоштан ғына һалдыра, тип сәпсәләнде Вәлетдин. Мосолмандың ҡаруны уның кафырҙан да яман була. Шуның өсөн анау Ҡарун бәйете сыҡҡанда, тип төшөндөрҙө Әсғәт. Ҡарун мәлғүн бар ине, ахырҙа уны ер йотто. Быны ла йотор әле бер саҡ. Беҙ һаман ҡала өҫтөнә юғарыға күтәрелдек. Ҡала славкалары эргәһенә килеп, оҙаҡ-оҙаҡ баҫып торҙоҡ. Урыҫ ҡапҡалы бейек-бейек йорттар тураһында туҡталып, тәҙрәләргә ҡарап ҡаттыҡ. Яңы бешкән, икмәк иҫе килгән өйҙәр тирәһендә уралдыҡ. Әммә беҙҙе берәү ҙә иҫәпкә алманы, берәү ҙә саҡырманы. Ҡалас өләшә торған урыҫтар ҡайҙа икән? Барҙыр бит инде улар. Булмау мөмкин түгел. Быныһы башҡа һыймай. Шул тиклем ерҙән кил дә, һеләгәй ағыҙып йөрөй-йөрөй бушлай ҡайтып кит имеш. Минең нимә уйлағанды һиҙгәндәй, Хәмитйән әйтә һалды. Йә беҙ эҙләй белмәйбеҙҙер әле, кешенән һорашырға кәрәк. Байрам һиңә аҙашҡан быҙаумы ней, эҙләп табырға. Байрам ул үҙе, мин бында, тип нур сәсеп, алыҫтан күренеп саҡырып торорға тейеш. Былай булғас, туйҙан һуң дөмбөрөнә генә килгәнбеҙ. Байрам бөткән, вәссәләм, тип мөһөр һуҡты башлыҡ. Шулай тип әйтеүе булды, минең бөтә быуындарым таралды ла төштө. Аслыҡ та, һыуһын да икеһе бер юлы быуып алды мине. Етмәһә ҡояш күлдәк аша үтеп, тирене генә түгел, һөйәкте өтөп бара. Бүтәндәрҙең дә хәле шәптән түгел ине. Тәҙрә ҡапҡастары ябыҡ бер өйҙөң болдорона теҙелешеп ултырҙыҡ. Давай минең нәҫелде табабыҙ, тине Әнүәр. Пажар каланчаһы ҡайҙа икәнен беләбеҙ ҙә, бер самауыр сәйен йәлләмәҫ әле. Пажар каланчаһын тиҙ һорашып таптыҡ. Тик уның түбәһендә башына алтын таш кейеп ултырған әҙәм генә күҙгә салынмай. Муйындарҙы һуҙып, әллә нисаҡлы ҡарап торҙоҡ. Әнүәрҙең нәҫеле тәки күренмәне. Әллә йығылып төшөп имгәндеме икән? Тип аптырай Әнүәр. Һи-һи, Йәнбирҙе ағай, һин ҡайҙа? Йәнбирҙегә йүн бирер, беҙгә емде кем бирер? Тип Әсғәт шаяртмаҡ булды. Тик беҙҙә ирмәк күҙ ҡайғыһы юҡ ине. Берәү ҙә көлмәне. Йәнбирҙе ағай, был мин, Әнүәр, ауылдан килдем, тип ҡабатланы теге. Ярылырҙай булып ниңә һөрән һалаһың? Марш! Марш бынан йыйын эшлекһеҙ! Ҙур ҡыҙыл ҡапҡанан килеп сыҡҡан мыйыҡлы бер ағай шулай тип беҙҙе ҡыуып ебәрҙе. Ҡалай эре сирттерә, еҙ элмәкле киң ҡайыш быуҙым тигәс тә. Нәҫел нәсәп эҙләү ошоноң менән тамам тигәндә, Вәлетдин мыхылданы. Бер уңмаһаҡ, бер уңырбыҙ, малайҙар. Әйҙәгеҙ, ҡуш манаралы таш мәсеттә мейес яғып тороусы минең ҡоҙаға барабыҙ. Күсем ҡоҙаның яҡын ғына ҡоҙаһы ул. Бынау селлә ваҡытында мейес яғалармы ней? Ул ҡоҙаң әллә ҡасан ауылына ҡайтып киткәндер инде, тип күңелгә шик һалды Насип. Ҡала мәсетен йәйен-ҡышын яғалар, тип күҙгә терәп алдашты Вәлетдин. Алдайһың, оңҡот. Биллаһи, мейес яҡмаһаң, унда сиркәү пәрейҙәре йәләшә, тип беҙҙе шунда уҡ һыртҡа әйләндереп һалды Вәлетдин. Ана, ҡайҙа ҡарама сиркәү бит.
Ҡаланы байтаҡ ҡыҙырып йөрөгәс, ҡуш манаралы таш мәсет янына ла килеп сыҡтык. Тик мәсеттең ҡапҡаһы бикле ине. Шулай ҙа йәнәшәлеге ҡапҡаһыҙ ихата эсендә төптә үк торған бәләкәй генә тәпәш өйгә һуғылырға булдыҡ. Урам яҡтағы ҙур йортҡа ҡағылырға йөрәк етмәне. Өйгә тәүҙә Вәлетдин менән мине индереп ебәрҙеләр. Ингәс тә күҙгә салынған нәмәләр шул булды. Көнгә ҡараған тар ғына 2 тәҙрәнән 2 буй булып туҙан ағыла. Ғәжәп, нисек быяла аша үтеп инә икән ул. Ҡаҡ иҙәндә бер бала имгәкләп йөрөй, икенсеһе түшендә шыуыша, һике өҫтөндә оло ғына апай яманып ултыра. Ишек төбөндәге ҡараңғы мөйөштә ир кеше йоҡлап ята. «Иҫәнмеһегеҙ?» тинек беҙ бер-бер артлы. Теге апай күтәрелеп ҡарамай ғына. «Арыубыҙ әле!» тигән булды. Шунан аҡрын ғына башын беҙгә борҙо. Әлеге өйәҙ хәйерселәре. Иртә тимәйҙәр, кис тимәйҙәр, йәй тимәйҙәр, ҡыш тимәйҙәр. Киләләр ҙә керәләр, киләләр ҙә керәләр, тип тоҡанып китте ул. Теңкәгә тейҙеләр бит инде. Тапҡандар юлаусы йорто. «Беҙ хәйерсе түгел, апай, беҙ...» тинем дә тотлоғоп ҡалдым. «Хәйерсе булмаһағыҙ ҙа барыбер хәйерсе инде. Байы уның беҙгә фатир төшәме ни?» тип ҡул һелтәне ул. «Беҙҙең күсем ҡоҙаның яҡын ғына ҡоҙаһы ошо мәсеттә йыл әйләнәһенә мейес яға», тине Вәлетдин этенә төртөнә. Апай аҙыраҡ йәнләнеп китте. «Күсемдекеме әллә һеҙ? Иҫән-аманмы күсемдәр?» «Юҡ, беҙ келәштекеләр. Беҙ ошонда мейес яғыусы ҡоҙаның күсемдәге ҡоҙаһының яҡын ғына ҡоҙаһы булабыҙ. Ғиҙелниса ҡәртнәйҙең ейәне мин». «Әллә тағы?» тип һүрелде апай. «Ундай ҡоҙағыйҙы бер ҙә генә лә белмәйемсе. Эй, Ишбирҙе, ана ҡоҙаларың килгән!» Ишбирҙе тигәне анау мөйөштә ятҡан кеше булып сыҡты. Ҡоҙалар? «Хуш килдегеҙ, ҡоҙалар!» тип теге һикереп үк торҙо. Йоҡоһо ла сығып бөтмәгән күҙҙәрен ыуа-ыуа ҡабатланы. «Хуш килдегеҙ, түрҙән уҙығыҙ, ҡоҙалар! Бик ваҡытлы йөрөйһөгөҙ, ай, афарин!» Ул тамам уянып бөттө. Ҡарашы менән өйҙө байҡап сыҡты. «Ҡоҙалар ҡайҙа? Фу, йәнә һаташтым ахыры. Мисәп-мисәп яҡшы аттар иккән ҡоҙалар. Донъяны дер һелкетеп, ауылды бер итеп, ҡыңғырауҙар ҡыңғыратып килә ята имеш тимен. Күрше-күлән көнләшеүҙән ауыҙын асҡан да ситәнгә һөйәлеп ҡатҡан имеш тимен. Их, ҡоҙалар, ҡайҙа булдығыҙ?» «Анасы ҡоҙаларың!» тип апай беҙгә ымлап күрһәтте. «Һеҙме ни ҡоҙалар?» тип аптыраны Ишбирҙе. «Беҙ, мин үҙем һинең күсемдәге яҡын ғына ҡоҙаңдың ҡоҙаһы булам», тине Вәлетдин, тыңҡышлығын белдермәҫкә тырышып. «Минең ҡәртнәйем, Ғиҙелниса ҡоҙағыйың, һеҙҙең бөтә өй эсегеҙгә күптән-күп, суҡдин-суҡ сәләм ебәрҙе». «О, минең Ғиҙелниса ҡоҙағыйым, дан бисә ул. Баҫҡан ерендә осҡон уйната. Ул йыр бейеүгә тиһеңме? Хайран тамаша. Тәңкәләренең бер сылтырауы йөрәктәрҙе елкетә», тип Ишбирҙе шаштырып кемделер маҡтап алды. «Рәхмәт ҡоҙағыйға, сәләмдәрен ҡабул ҡылдыҡ». Ниндәй Ғиҙелнисаны һөйләй икән был тип аптырап торғанда, ул миңә төбәп өндәште. «Һиндә ҡоҙамы?» «Миндә ҡоҙа», тинем. Ҡапыл ҡаушап киттем, әммә ебеп төшмәнем. «Тышта тағы 5 ҡоҙаң ҡалды әле, инергә ҡыймайынса». Ҡаҡса яңаҡлы, оҙон буйлы, таҡыр башлы, нескә генә мыйыҡлы был ағай ишеккә килеп уны шар асып ебәрҙе. «Һай, ҡоҙалар, өйгә рәхим итегеҙ, тартынмағыҙ», тине ул. Малайҙар ҡыйыр-ҡыймаҫ ҡына өйгә инделәр. Апай иҙәндәге бәпестәрҙе һикегә алып ултыртты. «Хуш, иҫкә төшөрөп, һанға һуғып килеп сығыуығыҙ бик хуп, бик мәслихәт, ҡоҙалар», тине Ишбирҙе. «Әсәй, самауырыңды ҡуй, сәйеңде әҙерлә». Шулай тип әйтеүе булды, эстән ниндәйҙер бер рәхәт йылы ағым уҙып та китте. «Самауырын ҡуйыр ҙа инем, улым. Сәйе лә, шәкәре лә юҡ. Икмәген дә килен кисен генә алып ҡайтасаҡ. Ҡунаҡтар алдында оятҡа ҡалдыҡсы былай булғас. Оноң булһа көлсә бешер,
Ярмаң булһа, өйрә бүрттер. Был юлы апай бөтөнләй яуап бирмәне. Нимәң бар һуң, әсәй? Бүрттерергә ҡуйған борсаҡ ҡына бар. Борсаҡ! Тип ҡыуанды Ишбирҙе. Бүрткән борсаҡ ни ул? Нәгеҙ ҡоҙалар һыйы инде. Дан аш ул. Ризыҡты ҡабул ҡылырһығыҙҙыр бит. Ҡылырбыҙ, тиештек беҙ. Абруй һаҡлайым тип, аш талымлап торор заман түгел ине. Иҙән уртаһына апай ҡатып бөткән һары ашъяулыҡ йәйҙе. Уның уртаһына ҙур ғына ҡоштабаҡ менән бүрткән борсаҡ ултыртты. Борсағы ап-аҡ, эре ине. Ысынлап та, бындай эре борсаҡ теләһә ҡасан эләкмәй ул. Әйҙә ултырышығыҙ, етешегеҙ. Барыбер бөтәгеҙгә лә ҡашыҡ сыҡмаҫ, ҡул менән генә һоғоноғоҙ, тип ҡыҫтарға кереште хужа. Беҙ ҡоштабаҡты тирәләй тубыҡланып ултырҙыҡ та, ашыҡмай ғына услап, борсаҡты ауыҙҙарға ташырға керештек. Ҡабаланмаһаҡ та, эш ырамлы бара. Ошондай тәмле борсаҡты ғүмерҙә лә ашаған юҡ ине. Бына ниндәй була икән ул, ҡоҙалар һыйы, телеңде йоторһоң. Ҡоштабаҡтың төбөн ялтыратып ҡуйыуға алдыбыҙға бер биҙрә һалҡын һыу ҙа килеп ултырҙы. Ситенә ҙур ғына сүмес тә эленгән. Һыйлағанда һыуыс тигәндәр боронғолар, тип аңлатты Ишбирҙе. Улар белмәй әйтмәҫ. Һыуҙы ла төбөндә генә ҡалдырҙыҡ. Йә, хәҙер доға ҡылайыҡ, тип үҙе табынға ултырмаһа ла, битен һыйпап ҡуйҙы хужа. Беҙ дә йоланы башҡарҙыҡ. Ҡала күрергә килдегеҙме, ҡоҙалар? Тип һораша башланы Ишбирҙе, табын һуңындағы әңгәмә ғәҙәтен һаҡлап. Эйе, ағай, ҡоҙа, тип ихласһыҙ ғына яуапланы Шәһиҙулла. Оҡшанымы һуң? Әллә инде, йорттары матур, ҡоймалары бейек, тине шул уҡ башлыҡ, тик кешеләре үтә ҡабалан йөрөй. Ярай, килеп һәйбәт иткәнһегеҙ, донъя күреп үҫергә кәрәк шулай. Ҡалала ла бөтә әҙәм гел ҡалас ҡына ашап тормай, икмәге лә юҡ саҡ була. Ғәйеп итеп китмәгеҙ ҡаланы. Был юлы Вәлетдин һүҙгә ҡушылып бармаһа ла, беҙгә ҡарағанда үҙен иркенерәк тотто. Урындан да ул беренсе булып ҡуҙғалды. Ни тиһәң дә төп ҡоҙа. Һый хөрмәтегеҙ, яҡты сырайығыҙ өсөн рәхмәт, ҡоҙа, рәхмәт, ҡоҙағый, тине ул өлкәндәргә оҡшатып. Ғәйепләп ҡалмағыҙ, беҙ ауылға ыңғайлайыҡ инде. Бөтәбеҙ ҙә пыр итеп урындан торҙоҡ. Ярар инде улай булғас, ҡайтҡас ҡоҙағыйға сәләм тапшыр беҙҙән. Үҙе ҡунаҡ булып килһен, тине Ишбирҙенең әсәһе. Ну шул фәҡирлек, биреп ебәрергә күстәнәсем дә юҡ, исмаһам. Яҡшы һүҙ үҙе күстәнәс ул, әсәй, тип йыуатты улы. Беҙ ишек төбөнә килеп өйкәлештек. Ҡайтыр юлығыҙҙы онотманығыҙмы? Тип һораны Ишбирҙе ҡоҙа. Онотманыҡ, тине Әсғәт. Ул эт кеүек. Әллә ниндәй ҡараңғы урманда булмайыҡ, бер үткән еренән һис тә аҙашмай кире әйләнеп ҡайта белә. Үҙ эҙенең еҫен тоя ул. Ә мин әрем араһында ла аҙашам. Шундай аңра мин. Ҡат-ҡат рәхмәттәр әйтеп, беҙ был сәйер, ҡунаҡсыл өйҙән сығып киттек. Кемгә кемдең ҡоҙаһы булып сыҡты һуң әле теге Ишбирҙе? Ҡоҙамы икән әле? Үтә бай тормаһалар ҙа, ҡоҙаң йомарт икән, малай, тине тышҡа сыҡҡас Шәһиҙулла Вәлетдингә. Йәнен ярып бирергә әҙер тора. Сәйҙәре булһа, сәйҙә эсерер ине әле. Валлаһи, күтәреп үк алыр тинемме мин һеҙгә? Маһайыуҙан Вәлетдиндең тыңҡышлығы кәмей төштө хатта. Маһайырға хаҡы ла бар шул. Кем ҡоҙаһы тиһең? Уның ҡоҙаһы һыйланы беҙҙе. Был шыҡһыҙ ҡаланан беҙ ярайһы уҡ биҙеп ҡайтып киттек. Ҡайтыр юл тағы ла оҙонораҡ, тағы ла йонсотҡосораҡ булды. Әммә берәү ҙә һуҡранманы, берәү ҙә бәлә һалманы. Ҡаланан алып ҡайтып килгән берҙән-бер табышыбыҙ Насиптың маңлайындағы оро ине. Йәнә Хәмитйәндең ҡултыҡ аҫтында баяғы икмәк сепрәге бар. Күҙ бәйләнгәндә генә беҙ имәнлек үренә килеп еттек. Иркен тын алып, артҡа әйләнеп ҡараныҡ. Унда шыйыҡ эңергә батҡан алыҫ офоҡ ситендә ҡаланың уттары балҡый. Улар
берһенән берһе уҙҙырырға тырышып, шундай йыш йымылдай, хайран ҡалырһың. Беләһегеҙме, малайҙар, ул уттар нимә ти? Был һорауҙы, әлбиттә, Әсғәт бирҙе. Яуабын да үҙе ҡайтарҙы. Һемәйттекме, тип беҙҙе үсекләй улар. Мәсхәрә иттең беҙҙе, ну ҡала, тип Насип йоҙроҡ күрһәтте. Уның артынан бына һиңә, тип беҙ ҙә ҡуҡыш һондоҡ тегенең тәкәббер уттарына. Ләкин бының менән генә асыу ҡайтманы, үс ҡанманы. Тағы нимәлер ҡылырға кәрәк ине әле. Әйҙәгеҙ, малайҙар, ҡаланы нығытып мәсхәрә итәбеҙ, тине был хәйерһеҙ сәйәхәттең бөтә оятын күтәреп килгән башлығыбыҙ. Ҡалай итеп? Бына ҡалай итеп, тине ул. Ыштанын теҙенә хәтле төшөрөп, ҡалаға артына әйләнде. Беҙ ҙә шулай иттек. Ҡала, мәй Алла, мәсхәрә һиңә, тине ул. Беҙ уның һүҙҙәрен тағы ла ҡысҡырыбыраҡ ҡабатланыҡ. Мәсхәрә һиңә! Ҡайһыбыҙҙыр берәү шартлатып баяғы борсаҡ менән атып та ебәрҙе. Үс тамам алынды. Хәҙер инде ҡаланың уттары йым-йым итеп янмай, былт-былт итеп тора, һүнә бара ине. Сөнки был саҡ ҡала баштан аяҡ мәсхәрәгә батҡайны. Шул кәрәк тә уға. Үс алынып, асыу баҫылғас, беҙ ҡалған юлды тиҙерәк, еңелерәк, күңеллерәк үттек. Ни бары 7 йыл уҙғас, ошо ҡалаға китермен дә, бөтөнләй олағырмын тип, шул саҡ кем уйлаған инде. Эйе, киттем дә баттым ғүмерлеккә. Башта тәнем ҡалала булһа ла, йәнем ауылым ҡырҙарында аҙашып йөрөнө. Бара торғас, ул да таш диуарҙар эсендә төйәк тапты. Кешенең күңеле ҡайҙа һуңғы төйәген таба, шул ер уның рухи ватаны. Өфө минең йәнемдең ояһы, рухымдың ватаны булды. Йомро Талип. Анау кәзә тиреләрен Талипҡа атҡараһы ине, үҙе нишләптер күренмәй, тигән булды атайым, иртәнге сәйҙе эскәндә. Үҙе ат егеп ҡайҙалыр сығып китте. Ағайҙарым менән кесе инәйем алыҫ баҫыуҙа ҡунып тары ура. Шулай булғас, ул кәзә тиреләрен кем илтһен? Үҙҙәре бармаҫтар ҙа инде улар. Атайымдың шундай ирмәк ҡылығы бар. Ул йомошто атап ҡына ҡушмаҫ. Тегене тегеләй итергә ине, быны былай итергә ине, тигән булыр ҙа һөйләнер. Таяҡ башы кемгә тейгәнен үҙең төшөн шунан. Анау көндө киске аштан һуң ағайымдарға төбәп атайым шундай хикәйәт һөйләне. Имеш, борон заманда бер бабай буйға еткән улына кәләш әйттермәк булған икән. Уҫлап та улын бер көнө ҡыҙҙар һыуға йөрөй торған һуҡмаҡҡа алып сыҡҡан ти был. Бер төркөм ҡыҙҙар яҡынлашып килеүен күреп ҡалған да, ҡарт әлеге егетте ҡамсы менән ҡыйнарға керешкән ти. Ҡыҙҙарҙың береһе һорай икән: «Улыңды ни өсөн туҡмайһың, бабай?» «Әйткәс тә белә, ҡушҡас та эшләй, шуның өсөн туҡмайым», тигән бабай. Ҡыҙҙар шарҡылдашып көлөшкәндәр ҙә: «Һи, иҫәүән ҡарт, бынамын тигән улын туҡмай», тип уҙып киткәндәр. Быларҙан байтаҡ артта уйланып ҡына тағы бер ҡыҙ килә икән. Бабай йәнә улын туҡмарға тотона. «Ни өсөн туҡмайһың улыңды, бабай?» тип һорай быныһы. «Әйткәс тә белә, ҡушҡас та эшләй, шуның өсөн туҡмайым», тигән ҡарт. «Әйҙә, нығыраҡ, үҙәгенә үтерлек итеберәк яр, бабай. Улыңдың инде әйтмәйенсә лә белер, ҡушмайынса ла эшләр ваҡыты еткән». Шулай тигән дә ҡыҙ уҙып киткән. Ошо көндө үк бабай был ҡыҙға яусылар ебәргән. Атайым һуңғы һүҙен һуҙа биреберәк әйтте лә тынып ҡалды. Өлкән ағайымдарҙың ҡолаҡтары тырпайып китте. «Ә яусыларға нимә тигән ул ҡыҙ?» тип һорай уҡ һалды. «Ризалыҡ биргәнме?» Атайым юрамал ғына туҡталған икән. Шунда уҡ һүҙен ялғап китте. Яусылар ҡайтып бына шундай хәбәр һалғандар. Ҡыҙ ниндәйҙер килделе-киттеле булып сыҡты. Һөйләгән һүҙе, ҡылған ҡылығы лөғәткә һыймай. Ырыу заты ла шик-шөбһәлегә оҡшай. Беҙ ниәтебеҙҙе ниәтләмәй ҡайтып килдек, тигәндәр. Шулай ҙа әлеге ҡарт
иң өлкән яусыға ишеткән күргәнен бәйнә-бәйнә һөйләп бирергә ҡушҡан. Беҙ барып ингәндә, өйҙә ҡыҙ яңғыҙы ғына ине, тип алып киткән өлкән яусы. Атайың ҡайҙа? Тип һорауға ҡыҙ, дуҫтан дошман яһарға китте, тигән яуапты ҡайтарҙы. Әсәйең ҡайҙа? Тигәс, бер кешене ике итергә китте, тине. Арлы-бирле итеүгә, сумарлы һурпа һоҫоп, ҙур табаҡ менән беҙҙең алға ултыртты. Ашап-эсеп ултыра торғас, өй бүрәнәләренә күҙебеҙ төштө. Яман эре бүрәнәнән һалынған икән өйҙәре. Был тиклем йыуан бүрәнәләрҙе урмандан ташыуы ҡыйын булғандыр инде, тиештек беҙ. Бер юлы нисәшәрҙе тейә инегеҙ? Аттар арыҡ, хәлһеҙ саҡта өсәрҙе, хатта дүртәрҙе һала инек. Һимерә биргәс, икешәрҙе генә һала башланыҡ. Тамам һимереп алғас, берәүһен дә ярты юлда төшөрөп ҡалдыра торған булдылар, тип аңлатты аңра ҡыҙ. Бына шундай ни аҡыллы, ни тиле яуаптар алып ҡайттык, тигән өлкән яусы. Ҡалғанына үҙең хөкөм сығар. Их һеҙ, бешмәгән баш ҡоҙалар, тигән быға ҡарт, баяғы әйткәс тә белә торған егеттең атаһы. Һүҙҙең һөйәге була, һөйәк эсендә елеге була. Һеҙ шуның һөйәген генә ялап ҡайтҡанһығыҙ ҙа баһа. Былай булғас, фәһемде биргән һеҙгә ҡыҙ. Атаһы уның дуҫы алып торған бурысты һорарға, әсәһе тыуа ятҡан бәпесте ҡабул итергә киткән. Бүрәнә тигәне лә төптө бүрәнә түгел, һеҙ ашаған сумар ул. Асыраҡ саҡта һеҙ оңҡотланып ҡашыҡтарығыҙға, моғайын, бер юлы 3-4 сумар һоҫҡанһығыҙҙыр. Туя килгән һайын кәмерәк эләктерә барғанһығыҙҙыр. Аҙаҡҡа табан берҙе лә төшөрөп ҡалдырғанһығыҙҙыр. Шулай булдымы? Шулай булды, тиешкәндәр ҙә яусылар өйҙәренә ҡайтып киткәндәр. Икенсе көндө ҡыҙ өйөнә ҡарт үҙе барып, бөтәһен дә яйлап, вәғәҙәләшеп ҡайтҡан. Бына Мортазаға ла шундайыраҡ кәләш кәрәк ине. Ул да бит әйткәс тә белә, Сәлихе лә ағаһынан ҡалышмай, ҡушҡас та эшләй. Атайым әңгәмәһен шулай тип ослап ҡуйҙы. Ағайымдар тын да алмай тыңланы был хикәйәтте. Улар ғына түгел, атайымдың кинәйәһен мин дә аңланым. Беҙҙең башҡа ла сүбек тултырмағандар. Кәзә тиреһен кем илтергә тейеш булып сыға? Оло инәйем менән беҙ икәү, әлбиттә. Бәләкәс кенә буйлы, төптән йыуан йоморо Талип Ябалаҡ урамында тора. Үҙе ифрат йылдам ул. Йыл әйләнәһенә ул йылтырап торған ҡара тышлы меҫкен бүрек кейеп йөрөй. Көҙөн шул бүркенә сепрәктән ҡолаҡсындар тегеп ҡуя. Яҙын уларҙы һүтеп ташлай. Талиптың кәпәс һалғанын күргән кеше юҡ. Хатта Муса кергәндә лә кәпәс кейеп керә имеш тип һөйләйҙәр. Нимә бар икән шул кәпәс аҫтында? Ҡатынын ул ҡайҙалыр байҙа торған еренән Сыуаш ауылынан алып ҡайтҡан. Имеш кәләше: «Ниңә һин, Талипка, кәпәсеңде бер ҙә һалмайһың?» тип һорағас, «Беҙҙә типтәрҙә йола шундай», тип яуаплаған икән ти был. Шулай ҙа кешеләрҙең һиҙемләүенә ҡарағанда, Йомро Талип йә мөгөҙлө, йә таҙ булырға тейеш. Мин белгәндән инде ул өйҙән өйгә йөрөп, ваҡ-төйәк мал, эбер-себер йәнлек, эт, бесәй тиреһе йыя. Ат, һыйыр, айыу-бүре, болан-мышы тиреһе уға тәтемәй. Улары туп-туры кооперативҡа китә. Малайҙар менән яҙын йомран, ирлән, көшөл тотһаҡ, йә ҡышын ҡапҡанға йәтсә, аҫ эләктерһәк, тиреһен һыҙырабыҙ ҙа Талипкә йүгерәбеҙ. Бер нисә тапҡыр баҡыр, ара-тирәк хатта берәй көмөш тә эләктереп ҡайтабыҙ. Уның аты ла, һыйыры ла, бүтән мал-тыуары ла юҡ. Өй тулы бала-сағаһы ла ошо кәсебе генә бар. Оло инәйем 2 кәзә тиреһен төрөп, ҡултыҡ аҫтына ҡыҫтырҙы ла, Йомро Талиптарға киттек. Кесе инәйем менән икәү, берәй ергә бара башлаһаҡ, барып етә алмай ыҙа сигәбеҙ. Юлда осраған тыуған-тыумаса, ҡоҙа-ҡоҙаса менән һөйләшеп, уның һүҙе бөтмәй. Ә оло инәйем: «Иҫән генәме, ҡәрендәш? Һәйбәт генәме, ҡоҙағый?» ти ҙә туҡталып та тормай атлай бирә. Хикмәт инде. Уның менән барғанда, ауылдың хатта иң мыжыҡ, иң бәйләнсек эттәре лә өрөп сыҡмай. Йомро Талип балсыҡ аласыҡ алдында
теҙенә бәйләп сабата ҡайтарып ултыра ине. Беҙҙе күргәс тә, ул үрә башлаған сабатаһын сисеп ырғытты ла һикереп торҙо. «Һи, еңгә, әйҙә, рәхим ит!» — тине ул. «Өйгә уҙ тиер инем, өй тулы бала-саға, ултырыр баҫыр урын юҡ, ошонда ғына ултырып доға ҡылайыҡ». Аласыҡ алдындағы түмәр өҫтөнә ҡайҙандыр килтереп иҫке балаҫ киҫәге йәйҙе. Ултырышып доға ҡылдылар. «Йә, Талип, йорт-ер аманмы? Күңел-хәтер именме? Мал-тыуар юҡ, тыныс. Бала-саға иҫән, шөкөр. Күңел тигәнең инде, еңгә, төрлөсә була. Сабый бала йоҡоһондағы кеүегерәк йәшәйем бит мин. Бер сәбәпһеҙ көлөп алам, көтмәгәндә илап ебәрәм. Бәндә күңеле түгел, ана Тәңре күңеле күктә гел үҙгәреп тора», — тине лә оло инәйем эйәген күккә сөйөп ҡуйҙы. Талип урынынан тороп, йәнә ары-бире һуғылды. Үҙе бер туҡтауһыҙ һөйләнә. «Әле бына шуны уйлап ултырҙым, еңгә. Атһыҙ кешенең ярты мөлкәте сабатаға китә. Күпме сабата туҙҙыра йәйәүле бахыр. Атлы кеше арбаһына бер менеп ултырҙымы, бара бирә. Үтер юлы үтелә, сабатаһы бөп-бөтөн. Әгәр мин йәйәү йөрөгән араларҙы бергә ҡушһаң, 5 тапҡыр Мәккәгә барып ҡайтҡан булыр инем. Мәккәһенә лә барырһың әле, насип булһа. Һи, еңгә, унда бит оло гонаһ ҡылған кешеләр генә йөрөй. Мәккәгә үк барып, ярлыҡауҙар ялбарырлыҡ ни яҙыҡтарым бар минең. Төптәнерәк уйлап ҡараһаң, еңгә, мин ожмахҡа туп-тура барып инер кешемен. Ни өсөн тиһәң, шуның өсөн. Мин бер кафырҙы, үҙемдең бисәмде әйтәм, ислам диненә күсерҙем. Өҫтәүенә, ул итәк тулы мосолман балалары тапты». Оло инәйем сәйер генә йылмайып ҡуйҙы. «Уны мөслимә итеүең дөрөҫ, Талип», — тине ул. «Әммә һин ул йән эйәһен үҙ иманынан, үҙ Аллаһынан айырғаһың. Быныһы өсөн яҙыҡ булмаҫмы? Һәр бәндә бары үҙ Тәңренә генә табынырға тейеш». «Был тиклеменә үк минең башым етмәй, еңгә», — тине йомро Талип. «Дөрөҫөн әйтә ул. Минең дә баш етмәй быға. Бынау тиреләрҙе алып ҡалһаңсы, Талип», — тип оло инәйем йомошон йомошларға ашыҡты. «Минең кәсебемде һанға һанап, оло башыңды кесе итеп, йөрөүеңә рәхмәт инде, еңгә. Мәгәр бит әле һеҙгә элек түләп бөтөрмәгән бурысым да бар ине. Яҙын алған анау 3 боттарын әйтәм. Былары өсөн дә сығарып ҡына бирер капитал юҡ. Ни ҡылайым һуң? Аҡса ла юҡ, намыҫ та бар», — тип көрһөндө хужа. «Булыр әле. Һиндәге илдәге ҡасмаҫ. Иҫән булһаҡ, бәхилләшербеҙ», — тип урынынан ҡуҙғала башланы оло инәйем. «Ҡара әле, еңгә, минең бик шәп самокат тәгәрмәсе бар. Мал-тыуарлы йортҡа бәлки берәй ғәмәлгә ярап ҡуйыр», — тип ул аласыҡтан һыңар самокат тәгәрмәсе алып сыҡты. «Бына тимерҙәре ҡалайыраҡ ялтырап тора. Ҡала юлынан табып алып ҡайтҡайным». Оло инәйем Талиптың арҡаһынан ҡаҡты. «Хафаланма, туғанҡайым. Бурыслы булып ҡалмаҫһың. Һинең ҡурага ла берәй заман ҡот керер әле». «Һи, еңгә, мин сереп байыясаҡмын, тик көнө бөгөн түгел. Шулай ҙа, еңгә, хәҙергеһе ауыр бына. Онота яҙғанмын да. Минең тағы бер затлы нәмәм бар. Хәҙрәттәр генә тәһәрәт ала торған. Еҙ ҡомған ул. Беҙҙең ишеләргә төҫ түгел ундай зиннәтле әйбер. Ал шуны». Ул йәнә аласаҡҡа уҡталды. Оло инәйем ҡул ишараһы менән уны туҡтатты. Ә самокат тәгәрмәсе хайран шәп ине. Мин уға ҡараным да ҡаттым. Уны урамдың юғары осонан тәгәрәтеп ебәрһәң, Тәмәнәйгә тиклем туҡтамаҫ ине, моғайын. Тәмәнәй урамының малайҙары шаҡ ҡатыр ине. Тик резинаһы ғына юҡ, күрәһең, кемдер ҡуптарып алғандыр. Оло инәйем һынай биреп миңә ҡарап ҡуйҙы. «Һинеңсә булһын, Талип, тәгәрмәскә хужа сыҡты. Тире өсөн бәхилләштек тип иҫәплә». Ул тылсымлы тәгәрмәсте Талиптан алып миңә тотторҙо. «Мә, аяғың талыу белмәһен». Көтмәгәндә бына ниндәй хазина килеп эләкте минең ҡулға.
Тире хаҡы ғына торамы ни ул? Талип бурыстан еңел ҡотолманы. Оло инәйем ҡайтырға тип урынынан торҙо. Талип уның тирәһендә йәнә бөтөрөлә башланы. Көҙгө байлыҡ булһа, сәй шәкәргә өҙөгөрәк ваҡыт ине. Еңгә нимә ҡылайым? Һый күрһәтмәй ебәреп, оятҡа ҡалам инде. Хәйерселектән дә хурлыраҡ нәмә юҡ. Ҡуйсы, Талип, өҙгөләнмә. Эсмәгән сәй түгел дә. Тип йыуатты уны оло инәйем. Булыр әле. Сәйе лә булыр, башҡаһы ла булыр. Туҡта әле, еңгә. Былай ҡоро ғына ебәрмәйем әле. Таҡмаҡ әйтеп үҙеңә бер бейеп бирәйем. Һыйым шул булыр. Ҡунаҡ килгән ҡураға хужа ниңә урала? Таҡмаҡ әйтеп бер бейеһә, бүтән һыйҙар һорама. Аты тартмай үренә, ҡунаҡ уҙмай түренә. Ауыҙын аса хужаһының үпкәләре күренә. Борғаланып, юрғалап, ул үтә ихлас бейене. Бер-ике тапҡыр сүгәләй биреп тә ҡуйҙы. Бына афарин, һый хөрмәтеңә рәхмәт, тине оло инәйем, теге бейеп туҡтағас. Ләкин Йомро Талиптың йомартлығы, ҡунаҡсыллығы бының менән генә бөтмәне. Ул тағы яңы һый килтереп сығарҙы. Булғас, булһын инде, еңгә. Бер йырлап та хөрмәт итәйем. Бына тыңла. Геүәрдиндәр сафҡа баҫҡан, ҡылыстары ялтырай. Геүәрдиндәр килеп сыҡһа, немец мәлғүн ҡалтырай. Был беҙҙең йыр, геүәрдиндәр йыры. Мин бит башҡа ғәскәрендә геүәрдиндә хеҙмәт иттем. Үҙем шулай ғына булһам да. Ҡалғандары бөтәһе лә өрлөк һымаҡ егеттәр ине. Бер мин киле бейеклеге. Мәрәкә булды ул геүәрдиндәргә эләгеүемдә. Һи! Ҙур бер яланға меңәрләгән ғәскәрҙе килтереп теҙҙеләр ҙә бер янарал геүәрдин һайларға кереште. 15-20 аҙым артҡа сигенә лә баяғы янарал йүгереп килеп, иҫ итмәгәндә һалдаттың теҙ аҫтына килтереп тибә. Әзмәүерҙәй ирҙәр бөгөлә лә төшә. 100-ҙән берәү сыҙаһа сыҙайҙар. Сыҙағандарын алға сығарып баҫтыра. Бөтә лә ғифрит кеүектәр. Бер саҡ минең теҙ аҫтына килтереп типте был. Мин та итмәнем. Янаралдың күҙе шар булды. Бер алдыма, бер артыма сығып, мине күҙе менән баштан аяҡ ҡапшап ҡараны. Шунан һуң тағы ла алыҫыраҡ сигенеп, миңә икенсе тапҡыр килтереп типте. Мин ҡымшанманым да. Маладис, һалдат, тине янарал. Сафтың иң артында йөрөй торған, минең иң ышаныслы, иң беренсе геүәрдинем булырһың. Һин артта саҡта берәү ҙә беҙҙең теҙ аҫтына һуға алмаҫ, тигән булды бахырың. Күп тә үтмәне, үҙенең теҙ аҫтына килтереп типтек. Тәүҙә сүгәләп төштө теге, һуңынан тәгәрәп үк китте. Батшаны ҡолатып, уның бөтә ояһын туҙҙырғанда булды был мажара. Һөйләп бөткәс, Талип күҙҙәрен мөлдөрәтеп оло инәйемә ҡараны. Артығын һөйләп, артығын ҡыланған булһам, биғәйбә инде, еңгә. Дөрөҫөн һөйләйем тиһәң, аҙыраҡ арттырмай ҙа булмайҙыр шул. Булмай шул, еңгә, булмай, тип баш ҡаҡты геүәрдин. Йомро Талип беҙҙе ҡапҡа төбөнә тиклем оҙата килде. Минең аяҡтарым ерҙә, түбәм күктә. Эшкә ашмаған ялбыр 2 кәзә тиреһе өсөн ни саҡлы байлыҡ, хазина алып киттек. 2 таҡмаҡ, 1 бейеү, 1 йыр, йәнә бына мен тигән самокат тәгәрмәсе. Тәгәрмәстең тештәре ҡояшта нур сәсеп йымылдап тора. Шундай матур-матур, йыр таҡмаҡтар әйткән Талиптың ап-аҡ тештәре йым-йым итеп күҙ алдымда йымылдап китә. Бына кем хәйләһеҙ ул, исмаһам. Мин артыма әйләнеп ҡараным. Меҫкен бүрек батырып кейгән һирәк кенә ерән һаҡаллы, неп-нескә мыйыҡлы Йомро Талип һаман ҡапҡа төбөндә тора. Байтаҡ көндәр уҙғас, бурандар бурап, урмандарҙы көрт баҫҡас, анау меҫкен бүрек аҫтында ниндәй баш йөрөгәнен бөтә ауыл күрәсәк. Ите һиңә, һөйәге миңә. Ап-аҡ ҡара төшкән иртәлә оло инәйем мине мәктәпкә алып китте. Мин уның ҡатарынан атламайым.
үлән өҫтөнә һибелгән бәҫте ярып, үҙемә юл һалып барам. Балаға уҡырға төшөргә ваҡыт, көтөү кергәндә 9 тула, тине кисә кесе инәйемә. Уҡытыусыһына әллә үҙең илтеп тапшыраһыңмы? Кесе инәйем минең күҙҙәремә оҙаҡ ҡарап торҙо ла. Үҙең генә илт инде, көндәшем, һин һөйләшә лә беләһең. Мәктәп соҡорҙоң арғы яғында, мәсет урамының түбән осонда. Мин уны ситтән генә күргәнем бар, эсенә ингәнем юҡ әле. Инергә атлығып та тормайым. Ни ҡалған миңә ул мәктәптә? Уҡыған берәү мулла булмаҫ, суҡыған берәү ҡарға булмаҫ, тине анау көн Вәлетдин, малайҙар һабаҡ уҡыу тураһында әңгәмә ҡуҙғатҡас. Дөрөҫөн әйтә ул. Бөтә уҡыған әҙәм мулла булып бөтһә, атҡа бесән кем һалыр һуң? Уныһы тағы бер хәл. Бесәне булһа, һалыусыһы табылыр. Иң яманы шул. Мулланан бөтә әҙәм ҡурҡа. Шулай кеше өркөтөп йәшәй, имеш, албаҫты шикелле. Минең мулла булғым килмәй ҙә әле, тинем мин үҙем дә һиҙмәҫтән. Ниңә улай тиһең, Синнай? Уҡый мулла булып китермен дә унан үкенермен. Яҙған булһа, мулла итмәм мин һине. Мөғәллим булырһың, йә землемер. Бер ҙә юҡ икән, иншалла, өй тулы дөм һуҡыр араһында күҙле бер кеше булырһың. Оло инәйем шунда уҡ төшөндөрөп бирә. Наҙан кеше был заманда һуҡыр менән бәрәбәр. Беҙ бөтәбеҙ ҙә наҙандарбыҙ, улым. Шуға күрә беҙҙе, ҡара халыҡты, ҡара һарыҡ тип йөрөтәләр. Әйҙә бөгөн бармайыҡ ул мәктәпкә, иртәгә барайыҡ, тинем мин ҡапыл туҡталып. Шул саҡ мәктәп тулы эрле-ваҡлы ҡара һарыҡ килеп баҫты минең күҙ алдыма. Улар бер-береһен этәләр, ҡысҡырышалар. Бөгөн күренеп яҙылып ҡына ҡайтырбыҙ. Һабаҡҡа бер аҙнанан төшәһегеҙ, тине оло инәйем, үҙе һаман юлында булды. Оло инәйем әйткәненән ҡайтмай, юлынан кире боролмай ул. Беҙҙең алда ғына мәктәпкә ҡолға төҫлө нәҙек оҙон улы Ғилметдинде эйәртеп, тимерсе Әғләм инеп китте. Мин ул Ғилметдинде беләм. Әллә үтә йыуаш, әллә аҡылға бер самараҡ инде ул бисара. Бәләкәс кенә малайҙарҙан да ҡурҡа. Оло инәйемде уҡытыусы Мәхмүт аяҡ үрә баҫып ҡаршы алды. Әйҙә, Рәхимит апай, бына бында ултырып тор саҡ ҡына. Әғләм ағайҙың улын теркәп кенә ҡуям да... Ярай, беҙ ашыҡмайбыҙ, тине ул инәйем. Улың буйсан икән, Әғләм, игелеген күрергә яҙһын. Әғләм уның менән ҡул биреп күреште лә, Ғилметдинде етәкләп уҡытыусы алдына килтереп баҫтырҙы. Малайҙың соҡор елкәле неп-нескә муйыны бына-бына өҙөлөп төшөр ҙә уның таҡыр ҡаҡ башы иҙәнгә тәгәрәп төшөр төҫлө. Шулай ҙа ни мөғжизә менән эленеп тора икән ул баш. Бына, Мәхмүт, тине тимерсе ҡарлыҡҡан тауыш менән, өлкән улымды килтерҙем. Ите майы һиңә, һөйәге тиреһе миңә. Әрәм итмә, әҙәм ит. Мин башта ниндәй ит, ниндәй май икәнен аңламай торҙом. Аңлағас, тәүҙә сыҙай алмай эс тырнап көлгөм килде. Аҙаҡтан ҡотом осто. Былай ҙа күлдәк аҫтында һөйәктәре шылтырҙап торған Ғилметдинде ана ниндәй яфалар көтә икән. Әгәр Мәхмүт минең дә итем менән майымды һурып алып, тирем менән һөйәгемде генә ҡалдырһа, минең хәҙер үк тороп ҡасҡым килде. Ярай, ҡулдан, аҡылдан килгәнсә тырыштырырбыҙ, ағай, тип ышандырҙы уҡытыусы. Тегеләр сығып китте. Уҡытыусы үҙенең ҡалын кенәгәһенә мине лә яҙып ҡуйҙы. Бына, мөғәллим, улымды һинең ҡарамаҡҡа ышанып тапшырам. Үҙ һүҙле, ҡылтым холоҡло, хөр тәбиғәтле, әммә нескә күңелле эскерһеҙ бала. Һинең ҡул аҫтыңда башынан бер төк сәсе төшһә лә, риза түгелмен, бәхиллегем юҡ, ғәфү итмәм. Быныһын алдан киҫәтеп ҡуям, тине оло инәйем. Уның тауышы тыныс, әммә ҡырҡыу ине. Был йәһәттән тыныс бул, инәй, вәғәҙә иман, тип Мәхмүт йәнә урынынан торҙо. Һинең кеүек хөрмәтле инәйҙең улына тырнаҡ та теймәҫ, хафаланма, зинһар. Әйткәнде ҡабул итеүеңә рәхмәт, мөғәллим, тине оло инәйем. Шулай башта уҡ аңлашып эш итеү яҡшы.
Хош булып тор. Мәктәп мине артык хайран калдырманы. Бүрәнәгә йәбештерелгән төрле кагыйзларга ла, кара тактага ла, кара парталарга ла иҫем китмәне. Уҡытыусының йәшелле-зәңгәрле күҙҙәре оҡшаманы миңә. Уның вәғәҙә-иман тигәне лә ни эшләптер күңелгә ятманы. Ярай әле ҡайтып киттек. Уҡытыусы барыбер һүҙендә торманы. Дөрөҫ, тырнаҡ тейҙермәне тейҙереүен. Бүтәнсәрәк эләктерҙе ул миңә. Уҡыуҙар башланып, 3-4 көн ваҡыт үткәс тә, тәнәфес ваҡытында ҡасыш уйнағанда мейескә инеп йәшеренгәнем өсөн ул минең ҡолаҡты саҡ ҡына өҙөп алманы. Унан һуң, бәке осо менән сыйып, партаға «К» хәрефен яҙғаным өсөн оҙон ағас линейка ҡыры менән ҡул һыртыма һуҡты. 3-нсө тапҡыр миңә кеше өлөшө эләкте. Минән арттағы рәттә әллә Хәмитйән, әллә теге Ғилметдин шаярып ултырған. Ҡара таҡтаға аҡбур менән яҙып торған уҡытыусы быны күреп йоҙроҡ дәүмәләге аҡбурҙы теге шаянға тондормаҡсы иткән. Аҡбур сәп итеп минең маңлайға килеп тейҙе. Хатта күҙҙән әллә ниндәй йымылдыҡ дүңгәләктәр һибелеп китте. Уҡытыусы үҙе лә шөрләне. Мине көйләргә, йыуатырға тотондо. Ә мин юрамал иламаным, тегегә үс итеп. Үҙемсә күптән ниәтләп йөрөгән ниәтемә ирешергә, мәктәпкә башҡаса килмәҫкә булдым мин шул көндө. Был хәл ҡар ятып, тауҙа выжлап сана шыуыр, шәйхәттәрҙең тимер конькиҙарын 1 тингә яллап, аҡ йомағыл тыҡрығынан ҡоштай осоп төшөр саҡҡа тура килде. Һис кемгә һис нәмә башырып тормайынса, мин ғилем алыуҙан тынып торорға булдым. Ул тыныу нәҡ 2 йыл дауам итте. 2 йылдан һуң һеңлем Сәлисә менән бергә мин йәнә 1-нсе синыфҡа килдем. Мине иң артҡа, һеңлемде иң алға ултырттылар. Беҙҙе йәш кенә уҡытыусы апай уҡыта. Тәүге көндәрҙә таяҡ һыҙырға өйрәтте ул. Минең һеңлем бер таяҡты һыҙа ла, уҡытыусыға әйләнеп тә ҡарамай миңә йүгереп килә. «Ағайым, дөрөҫмө?» тип һорай. Уҡытыусы күрмәмешкә һалыша. Мин уңайһыҙланған булам. 2 йыл буш йөрөүҙең хаҡын бер ҡышта сығарҙым мин. Яҙға табан мине анау йыл һабаҡҡа бергә төшкән иптәштәремә килтереп ҡуштылар. Бөтәһе лә таныш, тик уҡытыусы ғына бүтән ине. Ә теге ҡыштың, мин иреккә сыҡҡан 1-нсе ҡыштың, ап-аҡ ҡары өҫтөнә күп тә үтмәй ҡып-ҡыҙыл ҡан тамды. Башта тамды, унан аҡты.